Hai guys. Wih. Ada tapi belum gue masukin. Apa DB? Apa DB? Aku namanya Siti Soleha ya guys ya. Parah omongannya. Hai guys. Berisik. Parah banget. Guys, jadi kita mau masak. Di sini ada mie ya guys ya. Nih, ini namanya Indomie soto. Yang mau jangan lupa beli di keranjang kuning di bawah. Guys, say hi. Noah. Habis itu ya email di sini babak kelas. Halo. Ibu. Kita buat vlog, Bu. Ini masak apa nih? Ini mau masak bola-bola ubi. Wih, nanti bagi ya. Nanti review ya. Yang ini sibuk tetap melukis. Oke. Kelompok ini masak apa kelompok ini? Aku mau masak singkong guys. Oh sama ya, singkong goreng ya? Ini aku mau sini. Wow. Cepet. Lihat. Wih. A few moments later. Kan tadi lu pada gua videoin tahu buat bukti. Ada hujan-hujanan. Tadi Lina makan ini, masa Jawa nggak makan ya? Wah. Ame. Hai, kita masak mie guys. Bisa hujan-hujanan. Ini hujan-hujanan nih. Ayo gua sama Dewi. Babu mah jangan di videoin. Kayak ini nggak usah. Semangat. Dia yang makasin pelan. Tuh kan yang bener dikit coba kalau video. Ini anak-anak udah pada lapar ya. Awas nanti masuk. apa? Yang pertama. Harus muter. Ya aku. Oh, berarti habis gua. Apa iki? Temennya. Rina dari Aster, satu suap manis dan satu suap. Tepuk tangan untuk Paman Aster. Balik. Kan dia mah dia kabur biar kagak piket. Loh, tiba siapa ya? Kami. Ngomongnya karet. Tadi dia piket. Lantar lah. Aji gini banget. Iko banyak banget. Ini man. Kita Ini jangan di sini udah jepel. Masuk kami. Nih kami. Stop dua kami. Kurang banyak. Lu bilang Nina, Nina. Gua di deketan ini si Silvi.